ajok Lajarsing Singnar aphu longle kiklik longkok ajok aphu arlo along avi dokok. India Red Cross Society Karbi Anglong Branch pen kerap kepajir do. Upper Daihuri Kudam Singnar arong along inut pressure stroke pen ajok Lajarsing Singnar aphu longle kiklik longkok ajok aphu arlo along avi dokok. Kedamtang niphai tarik 1 aru 2023 arni menmen pressure kekhaipik ajok longle along aphu kiklik tak ajok Daihuri Kudam Singnar arong along kedo rong asar Karlitang Kensing Singnar asopo adakvam Lajarsing Singnar kesodet ajok se kacharliji aphan kerap kelongji aphan pura KAAC CEM Team Karbi Anglong along jarapet abangphu atum pen kerap kelongji aphan nangrap-ik tha pusi choningri pon. Lasonsi Duarbagori Constituency MAC mate Education I CEM Richard Tokbi sitame tongsekot pen arjulongsi kesodet abangphu Lajarsing Singnar aphu kerap tangka 500 kerap pi pajirdunlo. Vivekanand Hospital along an cheponlo. Bonsitame hadak ke-un-elo pusi doctor atum pen report mate pachini pon ateng pen along kaprek si cheponthu nangji pusi thanponthu. Laso ajok non along kaprek hospital along cheponthulo. Jorhat Medical College Hospital along ansi cheponthulo. News Desk Report, Time News, Diphu. India Red Cross Society Karbi Anglong Branch pen kerap kepajir do. Aru Vosik phli arni lakha 19 Dhansiri constituency keparlo Dardeli Ramsing Hanse arong along rui 3 aphrang tomon kethe pen hemrit kanahokdun atum aphan India Red Cross Society pen kerap kepajir do. Lasonsi kedamtang rui 3 aphrang tomon arve kethe parpik ajok Ramsing Hanse arong amekar Sikari Terang lapen Phetom Hanse ahem arit kanahokdun-et ajok Red Cross Society Karbi Anglong Branch a-member Jemen Bey pen halapu apor ahut humridunsi puthot kesung kephovek atum Sikari Terang lapen Phetom Hanse aphan tarpaulin lapen utensil pi pajir ponthu. Lapen Red Cross Society Karbi Anglong a-member Jemen Bey pen kaningje ponthu lake Red Cross Society lake tomon kethe atum aphansi kerap chot. Lapu kali chikli kevang lang kethe haihui setame kerap pajir ponbomlo puta ningje pon. Lapen halapu kesung kephovek atum pen nangkachethandunthu ke kesung ahut nangkerap pon ke masapvet pusitame ning ingsamviklo pusi chethan ponthu. Lapen aphrang kesung do-an seta cherap chetodunbomji pusi than pachini pon. News Desk Report, Time News, Diphu. Hithi rui 3 aphrang nelitum la alanglitum pen nang-survey mate nelitum Indian Red Cross Society ahin pen sitame labangso Rajen Hanse arong Dorduli dak tongsekot arong tomon kethe, tomon arve kethe pen ajok latum ahem arit tomon kejap doponlo. Labangso ahut nelitum nang-survey pen ajok pini arni la NE Karbi Live lapen lason athaksi public a-channel atum pen lapen lason athaksi Karbi Live a-channel atum pen nelitum ako nanghumri thulo. La ahormu alanglitum aphan nangkepi kapijir aphan nelitum vanglo. La alanglitum aphan tarpaulin lapen lason athaksi utensil alangtum aphan nangkepi nangpijir aphansi vanglo. Lasi alanglitum jitu pherangke abitung atum aphanta choro parpiklo, alanglitum nelitum nangcherapdun nangchetodun apot alanglitum aphanta kiru pi parpiklo. Si neli ahin, nelitum Indian Red Cross Society Karbi Anglong Branch ahin pen chersovet ahormu tame alangtum aphan nangpi nangpijir aphansi nelitum vanglo. Si nelitum la chersovet ahormu nangpi pajir tame alanglitum chodeng pontanglo. Lasi nelitum ahin pen la-ansi la lamthe ningtol, kardom. Pini nanglitum Red Cross Society pen pini ladak Ramsing Hanse arong nanglitum neke laso kipipon. Itum la kesung der atum aphan kipipon, don ko-an dak ini hisap nanglitum kipipon? Nelitum ke non ako ke don ni verar bangso ta don ni si nelitum survey ponlo, neke don 3 do tame pu japon lit japon cher chot pu abang nelitum abang ke pipon un-edet, lasonsi nelitum kechesik pon athe lason japon lit japon cher ke adon tin ta do setame ruhup ruhup atum aphan do thai avepin atum aphansi nelitum ke rap un chot. Te nanglitum mane kedamtang angbong sitame lasonsi son hem rit ke kanahok atum aphan sitame kedamtang angbong sitame lasonsi pipon bomlo pu lek lek ke di. Nelitum ke kaita mane chesik dinglo alangtum aphan kerapji aphan ke, okol la tomon kejap pen chikli kevang chot lapu kali, ma arve kethe pen amat hem rudun hu lapu chot kali, pen ron thama kedo ahut relief camp kedo atum aphan ta nelitum ke kaita ke kerap aphan chesik ding.